Jador poran adamot Tojim Changma adam, Tojim Changma jat. Ju ju patturu turu gajangor begore. Ecche Tripura rejjor Munugang bamot Munugang Suluani Changma somajor mukpatti hammo habideng mai murubbi begor arganiye ekkan gunor temmang hola bidi jai Soilengta town hall-ot. Holabu hitte bidiji hobar sele. Bana Changma noi, bana Bangal noi, bana Tibire ringe noi. Judo judo jador noi. Jat bejador begor hojpeye begor aujor 49 Samunu Bidhan Sobhar Manbola MLA Sunanot Sombulal Changma dagire. Munugang amono jador balet a onno jador balet guribar dara je sorkari saguri offer peneyo. Sei sorkari saguri offeran ekkurindi thonei rajniti podot huj barana MLA Sunanu Sombulal Changma dagir bari aoj elo. Je dappan elo, sei dappan onno jono idu togeleyo bari guri hom dega jebo. Gojen Buddhor sebbottai sei gong 21 bojor boyodot jannin elo, ebo song dega jai MLA Sunanu Sombulal Changma dagi idu. Sene te 2023 salor Tripura rejjor Bidhan Sobhar di pollar MLA oi age. Tar jinganir ei dol siri digi Changma jatto hujir pelangot bajodon. Changma jador balet a onno jador balet guribar dara je sorkari saguri offer peneyo, sei sorkari saguri offeran ekkurindi thonei rajniti podot lamana MLA Sunanu Sombulal Changma dagir bari aoj elo. Je dappan elo, sei dappan onno jono idu togeleyo bari guri hom dega jebo. Gojen Buddhor sebbottai sei gong 21 bojor boyojot jannin elo MLA Sunanu Sombulal Changma idu ebo song age bilinei mone gotton Changma somajcho. Sene do te 2023 salo Tripura Bidhan Sobhar di pollar MLA oi age. Tar jinganir ei dol siri digi goda Changma jatto hujir pelangot bajodon. Senottei ecche MLA Sunanu Sombulal Changmare man gojebatte man gojani holabot tubo elo MLA Sunanu Sombulal Changma, Munugang Suluani Harbari Dangu Puritush Changma, Tripura Changma Samajik Rejjo Porisodor jugajug habideng Dangu Poddo Ranjan Changma, Munugang Suluani habideng Dangu Suniti Ranjan Changma. Munugang Suluanir anjame paccho sagalar harbariyo tubo elak, Soilengta sagalar harbari Dangu Bolorotno Changma, Manikpur sagalar harbari Ranjit Changma, Munugang sagala harbari Osuk Mitro Changma, Lalsora sagala harbari Dangu Onil Kanti Changma. Ecche sei man gojani holabu pangonar loge loge Munugang Suluani habideng Dangu Suniti Ranjan babu lubiyodi bajjoi. Hiju hoda bona mili docche mai murubbi a jigun tubo oyondoi bab-bei ma-bonunor mujungot sar sar somaj baledi hoda hoidene balokkon song gom gom hoda lare lare guri mili docche. Ta jere Rejjo Porisodor jugajug habideng Dangu Poddo Ranjan Changma hiju hoda somaj baledor hoidene hoda tara mili dore. Ta jere muluk gorba ei man gojani holabur Sunanu Sombulal Changma ladi guli balokkon song begor mujunge sar sar Changma somaj doromoro guribar belai a Changma somajor bojong hacchekkani hingiri bel gora jai, hingiri boj neja jai. Somajor gabucche tombagunor belai Changma somajor Suluani somaj, sagala, Rejjo Porisod bek mukpatti habideng mai murubbi Buddhi Habil dagire hujili gurinei hoye, jate gabucche tombagunore adame adame bame bame sagalai sagalai bek bab-bei ma-bonuni jate tarar posabagunore sigunottun duri jate somaj birodhi ham no goron para, gom gom biret biret degree dhari lega pora gurinei jate somajore olehon no goron para. Buro halot jate bap magunore seba jotton gurinei somaj salebar moton mon manosik guri tuli paron para. Ei dokken ladi guli egottore balokkon song gunor gunor hoda bona mili docche MLA Sunanu Sombulal Changma. Munugang Suluani harbari Dangu Puritush Changma ecchire man gojani holabo hingiri argani gurilak ta muottun di egor hoda sunibong. Changmarore ju ju patturu turu jani. Ecche Munugang Suluani Changma somajor poidene je temmangan gujorela, hi poidene gujorela ba hi temmang olo, hi hamsiri adot lola, se poidene di egor hoda ekkena toma Munugang Suluani Changma somajor jodar toppettun ekka di egor hoda bangi suri ole dol oi. Ecche ami je Munugang Suluani torobottun ami 49 Samunu constituency je MLA Sombulal Chakmare ami sommanona ami gyapon gorlong ecche. Ebong karon te ama somajottun ukko ekadare buddhijibi, ekadare te olode iyot jonodorodi neta ebong Changma moddhe te dibulla te jitti, ebar ole ditiyobar obo. Se agedi hono Chakma iyot Bidhan Sobhar sodosso oi no paronnoi ei Samunu constituency-tun. Ei ebar ole porpor dibulla MLA oye. Sei karone ami tare sommanona ama Chakma Monugang Suloani Chakma Samajik torobottun ami tare man gojji. Ebong iyen man gojonan olode iyen amar Chakma Samajik Rajyo Porishodor siddhanto muli. Prottek constituency-t judi hono Chakma MLA sibe jei party-ttun jidok na heno, judi jide de oi, tahole Chakma Samajik Porishode tare man goje pebo. Iyen amar prothomottun dhuri siddhanto elo. Sei siddhanto motabek ami ei je man gojelong tare. Ebong amar Monugang Suloanir je miyad, iyen ses oye, next ami aro nuo guri ekko Monugang Suloani ami committee gothon guribong. Senotte ecche Monugang Suloani jidikkun harbari adam ponchayet, jidikkun adam ponchayet agon, jidikkun harbari agon, sigunore nuo guri form gurimong. Poile adam ponchayet, next olode sagala harbari unore ami change guribong, sagala change guribong committee, ebong sagala sej onar poredi ami Suloani committee ami bodol guribong, rod bodol guribong, nuo committee banebong.